Iyâ, mon nyarè salana orèng, empèyan ghân ngabâs bhâi satengnga jhâm la ètemmo napa salana. Bhender. Empèyan ghân 41 mennit bhâi molaè ghellâ' mon la ètemmo salana ghulâ. Conto, lorè. Apa ghunana Kè Musleh nyambi surban mon ghun èsabâdâi? La sala. Yâ, arapa sè andi' surban? Yâ engko'. Sè mellè engko'. Èsabâ' dinna', yâ ta' apa ca'na engko'. Lerres ènggi, Pak. Mon kèng jârèya sarè salana napa? Yâ, mon orèng panèka pajhât èdhâsarè kèng lakar bâji' dâlem atèna. Sè èkabâji'in sampèyan makè alako bhâghus, padâ ka jhubâ', Ka'. Betul? Wa ainus sukhti tubdil masawiya. Pandangan orang benci itu pasti akan menampakkan kejelekan orang yang dipandang. Padâ bân orèng nangghâ' parkabinan, pandhengnga tatangghâ sè bâji' ghâruwa, sala malolo. Èparajâ makabin, èpasèpa'. Padahal kan pèssèna dhibi'. Ta' ollè ngèco', ta' ollè ngènjhâm. Ngènjhâm iyâ majâr. Betul? Wong kuwâdhi mapan, terop mapan bangun. Wuh, ta' karè. Iyâ, mon jhâjhâ malolo. Sala la. Dhi-budhina pas ta' patè ajhâng-onjhâng, nè'-kènè' onjhângnga. Pangoca', "Engko' rè dhu popona." Mè' pas ta' èonjhâng. Sala la. Bhender? Nah. Onjhângan dheng-seddheng, pangoca'. Oh, mon jhâjhân dâ' rèya maghi èpakalowar. Jhâjhân mapan, onjhângan la dheng-seddheng, acara la ta' patè rajâ, la biyasa. Sè akabin ènilai. Mon ghun dâ-padâ celleng dâ' iyâ. Dhu ma' nyarè ka jhâuna. Nyarè yombul bânnya'. Padahal ngolak kalowar. Bhender, bhender, bhender. Kèng ta' langkong. Embiyan la kodhu asoro siap. Karna bilân bâdâ orèng acabis ka kèyaè, "Kèyaè, abdhina ta' èpanyaman neng-enneng bân tatangghâ. Abdhina ta' pernah èkennengngan samangkèn. Abdhina terro nyarèya kennengngan, kèyaè, sè tatangghâ ta' patè bânnya' bânta." Bâdâ. Èterraghi ka kobhurân. Ya, neng dinna', abângon dinna', ya. Tatangghâ dinna' rè adâ' sè toman abânta. Adâ', adâ'. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' ollè tinilitiyân orèng. Jhâ' dhâddhiyân jasus. Jhâ' dhâddhiyân intel. Mon intel ghuru para rabu, maaf, ghuru jhâ' tugas dâri kepolisian. Tapè mon ghulâ bân sampèyan bânnè intel. Tapè ghulâ bân sampèyan harus lebih sibuk memikirkan aib kita sendiri daripada aib orang. Kèng mon dâlâ abâ' nèka mèkkèr aib abâ' dhibi', sampè' dâlâ sibuk aib abâ' dhibi', dâlâ kaloppaè aib orèng.